Nyob zoo ib tsoom saib thiab tsoom mloog. Hnub no kuv yuav los piav txog ib zaj neej neeg muab tuaj ntawm ib tug viv ncaus muaj lub npe hu hais tias Ntxhiav. Nyob rau xyoo 1967, nyob rau Xam Nwm, thaum ntawd lub teb chaws tseem tsis tau tawg ces peb tseem nyob rau Xam Nwm. Lub sij hawm ntawd kuv muaj hnub nyoog li 8 xyoo, ho peb hlob tus tub ntawd mas nws tseem me me, nws muaj hnub nyoog li 6 xyoo xwb. Ces lub caij dob dob nplej, peb hlob thiab niam hlob nkawd mas nkawd yug tau ob tug tub ob tug ntxhais. Tus tub hlob ces mus kawm ntawv rau lub zos loj zog tom ntej lawm, yuav mus ko taw li ib me nyuam hnub thiaj txog. Ces peb hlob thiab niam hlob nkawd txawm mus dob nplej, ces txawm tso nkawd tus tub ntawd nyob tom tsev no. Ho kuv niam thiab kuv txiv lawv los kuv txiv kuj muaj niam loj niam yau, ces kuv txiv thiab niam yau nkawd mus pw tom teb dob nplej lawm thiab. Ces tshuav kuv thiab kuv tus niam hluas thiab kuv niam peb nyob. Ces peb hlob hais rau nws tus tub ntawd hais tias, tsaus ntuj ces koj pub qaib kaw qaib tag koj mus nrog niam ntxawm lawv pw nawb. Ces peb hlob tus tub ntawd kuj tuaj nrog kuv niam peb pw tau ob peb hmos. Ces hmo ntawd nws txawm hais rau kuv niam hais tias, niam ntxawm, kuv twb tuaj pw tau ob peb hmos no lawm ces kuv laj laj tuaj, ib tsam koj ua mov rau peb noj tas no ces kom Ntxhiav nrog kuv mus pw ib hmos nram tsev no. Ces kuv niam txawm hais tias, ua li mas me tub, pw los twb pw ob peb hmos pem no lawm ces Ntxhiav mam mus nrog koj pw ib hmos nram tsev zov tsev. Ces hmo ntawd kuv niam ua hmo tsuag tsuag rau peb noj tag, ces kuv niam hais tias mus kaw qaib na, kaw qaib ib pliag lig zog ces Ntxhiav mam li tuaj nrog koj pw. Peb hlob lub tsev ntawd thiab peb lub mas nyob tsis deb, tsuas nyob li 10 tawm daj xwb, yeej nyob tsis deb. Ces tsaus ntuj me ntsis kuv thiaj mus nram hlob lawv tsev. Ces ib pliag tsaus ntuj kiag lawm, ces kuv tus nus ntawd thiab wb mus pw. Nyob rau peb teb chaws ntawd mas nws tsis muaj fais fab ib yam dab tsi li, hmo ntuj ces yog taws tsau xwb, yeej tsis muaj lub teeb taws twb tsis muaj, tsaus ntuj ces tsaus tiag tiag dub nciab lawm xwb. Ces wb nyuam qhuav mus pw zoj twb tsis tau tsaug zog, ces txawm hnov nrov saum lub tsev tuaj. Hnov zoo nkaus li muaj ib co kuj yem los xyov yog ib co saw hlau los xyov yog ib co dab tsi muab cab mus rau tom ub tom no lub tsev mas nrov zig zuag zig zuag mas nrov qij qawj qij qawj rau tom ub tom no li. Mus rau tog mom kaum tod ho los rau tog tom no, ua li ntawd li tas zaj tas zog. Ces wb ntshai cuag li ces yuav tawm khiav mus pem tsev los ntshai, yuav nyob hauv tsev los ntshai, wb muab pam kauv wb rau saum txaj. Ces wb yeej tsis paub ua li cas. Ces ua mus ua los li ntawd li lauj, lub tsev mas nrov qij qawj npaum li sab nqeeb saud yaws tag du lug li. Ces nws ua li ntawd kwv yees li, thaum ntawd mas yus tseem me me, yus yeej tsis paub, tab sis niaj hnub no yus mam muab xav ntshe yuav ntev li 30 tawm nas this li. Ces mus mus los los li ntawd ces txawm los rau tom ib tog mom kaum, ces txawm dhia tib plhaw nrov poog rau saum lub nthab. Thaum ub mas peb Hmoob ua ib lub nthab los mus rau txhiam laj txhiam xwm. Ces thaum tib plhaw rau saum lub nthab lawm lauj no ces txawm los tsuag tsuag ua lub nthab nrov nroo ntws los rau tom tus ntaiv. Peb Hmoob mas tus ntaiv mus saum nthab mas lawv yeej tsis tshua tshem na, nws yeej nyob nws ntawd. Ces txawm los kiag ntawm tus ntaiv ces txawm nqis tsuag tsuag, yeej hnov nqis tsuag tsuag nqis tsuag los ces dhia nrov poog tom tag. Thaum dhia nrov poog tom tag ces wb ntshai heev lauj, ces kuv tus nus ntawd los quaj kuv los quaj, wb qw tas zaj tas zog li lawm xwb. Ces kuv niam thiaj hnov, kuv niam thiaj tuaj pem tsev hu hu hais tias, Ntxhiab, ua cas rau neb na, ua cas no los wb yeej quaj tas zog xwb. Ces ib pliag ntshis kuv niam thiaj li muab kuv tus niam hluas ev thiaj tawm ib teg tsau tuaj. Kuv niam tuaj txog nraum zoov, kuv niam thiaj tuaj khob khob tsoo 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 qhov rooj hais tias, Qhib qhov rooj seb ua cas lawm os. Ces wb thiaj sawv mus qhib qhov rooj. Thaum es nws dhia nrov poog rau tom tag lawm no ces wb pib quaj pib qw ntawd ces cia li ntsiag to li lawm, yeej tsis hnov dab tsi li lawm. Ces kuv niam tuaj txog ces kuv niam hais tias, Ua li cas? Ces kuv thiaj piav hais tias, Yog zoo li ib tug neeg pov phov saum nthab ces dhia nrov poog rau ntawd, ces wb ntshai ntshai wb thiaj qw xwb. Ces kuv niam thiaj li taws tsau yos me qab txag qab txees kaum vaj kaum tsev tag yeej tsis pom ib daim dab tsi kiag li. Ces kuv niam thiaj li muab wb coj mus pw pem peb tsev lawm. Ces tag kis saib lub tsev los lub tsev nws zoo nws li qub sab saud, nqeeb kuj nyob nqeeb kuj tsis pom puas qhov twg. Hlob thiab niam hlob lawv tej qaib nws kuj nyob nws tsis muaj neeg nyiag. Yog muab xav rau thaum nrov ntawd no mas ntxim li lub tsev puas tag nrho, sab saud mas ntxim li tej nqeeb yaws tas du lug lawm. Tiam sis ua cas lub tsev nws ho nyob nws li qub. Mas zaj neej neeg no kuv muab piav, yog hais tias nej leej twg hnov lawm nej pab txhais seb qhov ntawd yog dab tsi. Vim hais tias kuv twb laus li no lawm los kuv yeej twv tsis tau hais tias qhov ntawd yog dab tsi kiag tiag tiag. Zoo nkaus li nws tseem pheej yog xav txog ces zoo li yus yeej tseem nco qab ntsoov. Mas kuv xav muab piav es nej ho pab txhais seb yog dab tsi, yog dab los yog neeg los yog dab tsi. Kuv niaj hnub xav hais tias yog dab es ua li ntiaj teb no twb tsis muaj neeg txhom tau dab los yog pom dab. Es yog cua tshuab yog li lub tsev kuj yaws tas, yog tub sab, tub sab kuj yuav tsum nyiag peb hlob lawv li qaib. Es yog li qhov ntawd yog dab tsi tiag? Es zaj neej neeg no nws tsis yog dab neeg tsis yog lam hais, yog tiag tiag li. Es kuv xav kom nej pab muab txhais seb yog dab tsi.